Monsieur Waziri, ze nyakati za mwiso zinu, hususwan darimwe vacances inu, maraya watsahao ze passeport, wendji ngwashimizao yakana ngemkini wake ze passeport zitrawa. Mana wanikiwao muda mwindji no zinu ngozakaya. Donc, de mana ratsengelea, ili ridjuwe mba habari, est-ce que zo kweli ze passeport zitrawa, au ngizo ntsashi, au zila mashini, djina mna kanga wasa, wamba ka ze mashini zimenyi, hadi mana ratsungeza zinu, de mana randzo ridjuwe masuala ya. Bon, ya buhada ninga, mshe marahaba nyinyi watrangazadji Comores News, hau, na Jabal FM. Umahadja, mndru nikao habari shinde rieleze, ze ndrongoo ikao, ngizo harimwa wizara, azendao, yapvo ngamshukuriyo. Sha tsena na udjusa masuala, kawamba ukaya, ze nyakati zinu, ndrongoo kadha kadha, zatsukaya. Ari sha tsena ni dini urekebesha, kanga wamba ndrongoo yapvo, ikao katsulola na kweli hata. Wamba ka ze passeport zitrawa, wamba indri tsena. Au ze mashini zimenyeha. Au ze mashini zimenyeha. Iyo ndo hamba ze ndrongoo izo. Ndo wazifa, ndo wandzao wadjuwa déposer wazifanye, Monsieur Waziri. Baraka. Apvo ngasari ndrongoo sérieux. Endo hamba ze ndrongoo izo. Kapvana karti ngizi pvanu ndjo mbaliani na mwoneseno mahala ze ndrongoo zikofanywa. Unaelewa? Ngamdjona ka ze mashini kazidjamenya. Ngamdjona ka ze passeport ngizo yapvo. Ha? Sha pvanu, si wa Komori. Wawezi ngwadjala wamba ukaya, ndrongoo zatsuka ndo kazidi. Nambiye ntsi ka ngupvo déposer passeport pvo tasi, uhundre pvo djioni. Hau déposer ndo hundre ntsu ya pvili. Inge djahe, badi urgence mndru akoza kata kata, fanya passeport spécial. Ilo sûr, wana kawatsi hata problème. Sha, haina pvahanu pvatsoya amba ina bo priorité. Ngudjo she sabu sha wandru zatuma avion hadja. Ngudjo. Katsudjuwa. Wazahe niveau libaliao harumwa 250 personnes. Waze randzi le 1er juillet. Hata leo, wanadamu wendji. Apvo ngapvafanya uze passeport, ngapvatsofana, ngapvafanya carte. Sha wendji fwa, apvo wontsi pia fwa zo carte. Ye dunia nyindji. Inga mwandzao wa Komori hama ndasi walo manga, wahadja wana pvedza vacances. Ngapvo kuwapashe wadja wabaliya laissez-passer, uredjei ngandzo wabaliye ze passeport. Riwarentsi, rifanya priorité. Yaka priorité, apvasa inu période inu, ni période ya ma janvier, dawo. Yo nde priorité. Wanikwa ze carte d'identité, yandzo afanya passeport yafanye. Eza pvili, e priorité hindri, ndo wanazioni. Wandzo wa déposer harumwa ze bac, harumwa, wandzo wapashiye, iyo nde priorité. Priorité ya dunga hindri, nda wanu waheza évacuation sanitaire wakoza wa, kartsomba wakoze, sha, izo. Donc, apvo eni mndru ulona ndrongoo tsotsi ya urgent, yo, ngedjo traitewa sha, narinike sha ba wanu wananyasi. Ngono. Sha kapvatsi problème ya ukabala machine, nimwambiye kwambiye si mtu wa passeport par jour aussi. Harumwa 200 na 300. Par jour. Ya machine menye hadja. Ha? Na we, apvo ngaritowa ze 300 par jour. Sha ngaritowa tsena ne carte d'identité. Mana kudjifanya passeport katsina carte. Sha kayo. Ngarudi tsena na mwelewa ngasina wakati wa uwade. Yapvo ze mesures. Ha? Ni lazima ndo wazirespecte. Mwelewa? Donc, sha malgré uwade sha ngazifanyishihao. Personnel ngarishukuru, mshukuru wandru hazo fano centre yo. Hata ze dimanche ze fête ufanya hazo kapvatsi 18 heures no ili wa, shindi wasahilishe marayi. Halafu nyenye uda kamwa shukuru mndru na makabala djao na wamba mwabo na mafitsi. Kiri mwabo ndrabo mkubali. Nambiye mndru mdzima baizo. Apvanu ngotsotunga wao hamba. Asha, karitsotunga. Na uswiri. Djana bi mdzima. Zo ndrongoo razishiyo ndziani ne mara. Ayi journaliste wa kweli, nde pvanu kwamba yaka pvanu nyinyi, wakati ni wamba kanyi tsi ma journaliste, wala tsi kamu miongoni. Kausha ndrongoo. Mndru irenga uitunde, uivalide. Welewa, esa yo dje wambe. Sha kutsudja na bekari, dja fa mtsudja kubali zo djwambe, zenda boys, kama mdju. Edi mana waziri radjitekeleza, ridje ridjuwe, est-ce que zo kweli hau izo ndrabo? Voilà. Edi mana radjitekeleza. Sha kabla udja unuzise. Ha? So djenda hime pvala uone. Kowe kazitolwao. Pvanu ngizo pvala. Wandru wadja hunu djana, ze carte zao. Apvasa nu tsikafanya carte ya mndru kopwarwa. Ndo pvi wola, pôle de la pêche. Tsola pvala. Yo adjani yo pvanu tasi. Sha mana kafanywa irja, ola je viens. Wotsi mndru ndasi, rwamba kawe mndru wa kisirikali ngari msaidiao. Sha, ramba ka priorité ma je viens. Enda pvala. Harumwa ye guichet ngodjo ona mlima wa ze carte izo, ngizo. Ana mwende mwazifilma be katsa zinu. Andjo mbali yani mwende. Kaka mdjenda pvo mdjo zidjuwa. Bon, mwende mwone ze passeport sana mlima wo. Zila nde zifanywa. Inge ka kweli kapvatsi passeport, kapvatsi mashini. Wadjo dja wandru pvala inu wakati. Watsendza, wabaki midji na libana liza bure djahom. Sha ngarisahilishao ze ndrongoo, wade tsena ngapvo distance, ngapvo wana ndrongoo, yo tsi problème. Welewa ma, Monsieur Djabel. Bwana waziri, bwana sila wakaya wakati mwindji, wa ma G20, wa humu hudja harumwa ye daula Komori, minhum La Réunion, wablokiwa, Maore, wablokiwa, wandru pia, pvahanu wadjundru hadzima, sila na walo tambu ya heze passeport zinu. Pvanu ze passeport kazitsina tabu. Sha wanadamu ngwao wendji, e demande ngiyo nyindji. Welewa? Sisi, harumwa ndi normal, surtout entre 100 et 150 documents par jour. Windji, windji, 200. Apvasa ndo hata 300. Welewa? Donc, yo nde sha e service ngiyo assuré, kapvatsi problème upande wo. Ha? Wami ngamu invité. Kamndru hapva, woyi ngudjo mbaliana, mwende mwone sele. Zazinu, zazifanywa. Zazinu, ezafanyiwa, wana tanga pvo zula pvo nyatsu djaore. Welewa? Donc, yo kapvatsi problème upande wo. Redwan? Ha? Harumwa suala la tsu swala ndalinu, Monsieur Waziri, ulahiki ujumbe utasi wala harumwa mdji wa Ndzuwani, udjuandza ridjuwe makswada waka ulahiki ujumbe. Yapvo eni wandru mdjo walahiki, unu mtso djuwa mwandzo mdjeze ndrongoo kamrandzi. Mimi waziri, suala divers mbapvi yahusu e politique mbapvi rilo nayo pvanu. Politique ndayi. E mhuu he daula habili mkwani, dialogue yahusu mko pvadzima, wandru wakentsi pvadzima, wahadisi pvadzima, hahusu uelekeza e ntsi. Na hunu wahe dje kinyume nezi, ngwaono waka kwamba kona hudja harumwa mhadisi. Hadizi kumadirisha wamba. Waka wo ngwamba ukaya mpaka wafungwa, wafungulwa. Ishiya mkali baraka, pvala we simu ya hondo we. Turki. Monsieur Turki. Mwanashe wangu ni poste, ni kohanza. Nambiye mndru mdzima ya opposition, ambiye kakana hudja harumwa dialogue. Hadizi ngasoma harumwa ze, sitadja nambiye mndru fulani, parce que sisi mndru ka harumwa ze conférence za hangu wanesa. Conférence ndayi, nambiye conférence ndayi. Yando. Sona, mkali baraka. Ngarandzo rite usalama harumwa ye ntsi, djinganya harumwa mambo wa conférence utsoidjuwa. Eka hwenda harumwa conférence iyo. Pvanu, eka hwende. Bwana waziri, bwana waziri, wana sisi wa Komori. Sisi wa Komori. Mi tsi mzungu. Amina baka sisi wa Komori, ka izo ndrongoo zizunguliyao, ka ziumbishao, kao, kaya. Zizunguliyao dahu, kana baraka. Waziri wa ini. Hayi. Ngazizunguliyao dahu. Kwa ilo tsi gari lizunguliyao. Ndrongoo ezambwa nindo. So nambiya. Kanga mdzima amba kana hudja nena mwene kakairi, ni mwambe kakairi udje, ba inu nde salama, ndo amani, amani ya hentsi. Shangu tsina ba ndrongoo za tsuhambwa. Taka iyo nde namna ya opposition, karazana beka mndru fulani, nde wandru walio apvo, huna walio pvanu apvo hayini, ngwaonesa okay. Ndo, badi mimi ntsuelewa, neleze mkani baraka, mi nde mwananyaho. Apvasa tsirenge kami waziri, tsirenge kami nde mwananyaho, mwa. Mimi apvo waziri apvasa ni apvo, na zero swala na bijini bajini apvo, sina ushana ni boka ya. Abudu Ali, sha ngamdjoka izo zambishihao, ka ngwambo ka, kona hudja si mpaka wafungwa wafungulwa. Donc, ngwambo ka ya, wafungwa wafungulwa, ya, endo. Ani ntsuelewa, leo ni wa mwandzo pvanu. Amwandzo shida nidjibu le suala la hauradji. Yaani ma leader politique. Yaani leader politique yafungwa ndo. Kukapvatsi yafungwa. Na ndrongoo za politique. Kamratso kani baraka. Azizi rakandza ridjuwe, yaani. Janibu kinyume nezi, waka uhabili wakana kona udjuwa uhenda, hususwan nde parti ilo pvanu, yatrendelwa ni Razida, ni wanyawo, wakaonesa ukana, wakaonesa ukana, waziri, wakaonesa ukana, ngwatsahao. Ngao siri ka Razida hambia kakana hudja. Siswalele sha pvadzima dami naye djana. Ngo mkazo ndrabo. Waonesa ukana, yaani ngwandzao wala wananya wafungwa, wafungulwa ili washinde wakene mkontsi udjo, Razida udjo kadjamba izo. Razida amba rwa tsi chanche. Basi swa sirikali ritrenderi chanche, nge wadje wachanche wao. Hapvo ngamwambioni, nyi Wakomori na mwende mwachanche. Basi sa richancha. Tsi nde namna iyo. Sha tsidjo mkaza ndrabo. Mi ndja mwishiya zamba, tsidjo wa Bakara zidamba, uka wandru watsi, ka wandru wadja harumwa dialogue, yo kadja zamba. Izo na ishi hama ba ka wandru watsi tsantse. Ba wa sirikali na watsantse, randzi kedjeri tsantse. Ewe utsantsa. Mi ntsi-tsantsa. Kudja tsantsa? Tsi-tsantsa. Ewe utsantsa, hawe, yewe bu, hawe. Ehe. Yapvo na mtsanga, na mfanya hazi, wandru watsantse. Ridjo redjea harumwa mashuhuli ze kindru za kawaida. Sha zinu za dialogue, wo tsozi djo, tsi zambe, utsikazi wandru ndrabo. Oh, waziri, suala la pvili. Ehe. Ukaya ngarona wo wananyasi walo Ulaya, uparao mabedja. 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 Mabedja ngo habiliuka ngwadja. Oh, wana wa Komori walo Ulaya. Oh, wansoka yao, ngwadjao Komori. Hunu, wadje wafanye madamano, waonese zindao nayi. Ye suala lungu ifira mnadje. Ai. Awa basa ni suala yao. Ewa ngwafanya madamano manga. Katsutosha, ngwadjo fanye hunu. E hunu ngapvo problème ende. Nde problème ilo hunu hata ndo wafanya madamano. Ko mdjo kamfanya madamano ba kawatsi mafura, mafura yadja. Si nde lilo? Mimi ntswelewa e mabedja, akodjo fasira mabedja, shikomori. Kutsushia. Ashanga mambo ilio hamba, tshikaza mabedja. Ah, yo, wandru watsongo ba hadisi, wandru wa, waziri ngwambo kasi problème na hunu apvaha ne maesha ngo, maesha ya heya. Heya. Na maesha ya heya, zindru ngizo hali, yani mbenu kiangu, ha? Limba ndro hula, mba ndro vi, mba mfi, mabawa pia, ziheya pia. Ziheya, chenelezi. Apvaha inu kilo mfi 2500 à 3000. Ehe. De poire. Ngiyapvo. Mba ndro vi bazari, ngiyo. Le problème ndiyo. Mimi ndja haraka ze mfi ketsi yani. Sha wakati koka rahisi, koka 200 na djana kudja mba izo. Ndrabo. Wakati le poire lukoka 200 ura lidjana kudja wahamba. Sha leo bolo 500 ngodjo nambweshe itswa mimi. E mimi tsi, kurantsi mkani baraka. Zembio zatru sirikali. Leo zembio, e maesha sadishi. Welewa? Donc, tsinamba djuwa saka wandru wale sardine au wa. E lazimu rifanye namna mipango, ili e maesha ya buraishihe, yake hau wao. Apvo tsika wauza wale wangwafanyao ndrongo ya, apvo kwatsufanya ndrongo za lazimu, ngwatsungura ria, kayo, e mfi wa, e mruko, le gashi lipulu. Ngilo rahisi. Ha? Welewa? Wahula wa, walozi wa, waloze mfizo kwatsulipa patente. Ashi, meteri ngondo hali, meteri ngondo hali. 1400, meteri mzima wa 15. Hai. Na melu wa 750. Ah, bo, ndo taizo sana kaya uvu, mbele gashi lipo, sha ndo taizo sana kaya zi. Ah, marandzi shia. E pvanu moteri yo heya leo. Si leo. Yo kutsudja ndrongo za kimimi, nga mimi nga mdjo ndrongo amanda izo kotsikana vedette hale. Amdjo. Iyo, kedja heya pvanu, kedja heya leo, yo randzi hale. Ehe, halafu ngwandzo djo rutara sinema yo kaya pvala, e moteri heya, nde mana ze mfi za heya. Ngauswiri? Ndjadjuwa ka ndjamalizo. Ndjamalizo muzo ka, pvala nisa ke mafura ya sihi zo kweli, gashi lisi zo kweli. Sha harumwa e kote ya pvili, e zindru e moteri, apva 1400. Na 750 000 sirikali ya hezo moteri. Ah, si sirikali. Ngiyapvo. Si sirikali. Yo, wo fidali, la huza moteri. Nda use fidali, za bandro hezo. Sa udja udjibu. Ha? Nda use fidali, ukaza bandro hezo moteri. Ha? No, la douane ya moteri kedja heya. Yewa muni kosiri, mo la douane ya moteri kedja heya. Za bandro hezo. Pvanu ngapvo zindru ko kazi ya ndru kwadjwelewa. Sha we zindru ko ziheya, ndru katso za bari za heya. Nambi. Ha? Za bari ndiyo mtsanga wa heya. Za bari ndi, welewa, kamratsi mtsitse mrindi, pvanu ngapvo wandru watsuandza fanya, pvanu izo ra, pvanu ngari mwambia wandru randziye ufumo unu. Eni mndru heza bei, na djuwe ka, we bujasisi. Hakudjoreleza za bari ndi ya heza. Ha, ze bari ndo heza. E nyinyi mtsoheza ze dura mdingo demande wandru, ma journaliste. Kamdjaheza. Bahino wafanya madani. Ngenyi djabali za bari mwaheza. Kamdjaheza hindru waziri. Ai, pvanu bwana waziri, suala ambalo lo muhimu kaya, mimi kamwambioni, randziye ese ya mfumraro, apvo namdjipani. Haina mndru yaheza mba hindru, yatsu lazimu yaheze, ngu lazimu yasise. Kadjasisa, apvo isa ngapvo zidjo djiri. Ah, kaina ukiri, pvanu. Apvo, wezo za bari hindri. Ha? Na mtsonambiya bo Abdulaziz. Ha? Za bari hindri wandru waheza. Yes. Donc, mana waheza ngwaonesa uka la douane ngiyo hali. Donc, la douane ndayi. Donc, de la douane ya Moroni. Waonesa uka ngiyo hali. Hata apvahanu hata shila ibiriti shara ntsanu waziri, shinge shura likumi apvahanu shiparisa. Ewa, pvo tsikandza usela mashe ibiriti. Hambia ndo bike zibiriti zihe, ola douane. Ni mabahazazi walo. Ani sio la douane, ndo mabahazazi. Pvanu ngo parishiya, pvanu ngo parisa mndru ka ezibiriti izo, hazitola douane ngiyo na miezi, randzi mwaha djana. Hadja ngu hezo leo kamratsi, pvanu inu ndrini. Izo randzo ramba, no contrôle des prix. Sarfa na madi desina. Watunda uze bei. Wadjudja fanya hazi pvadzima leo ne police, ne gendarmerie. Ngaridjuwao, ngaridjuwa na mna ntsi mtiti. Amdjukao le duka laho she ibiriti, shinu, shihulu, ngiyo na mezi ya uwaza. Ukauza rali ntsanu. Leo udja weza ngo uzo rali kume za bari hindri. No shitola douane hali. Ngono, izo ndeze masuala kwa lazimu rambe ritwaliri unde solution. Ngono, sha pvanu nyinyi ngamtsonga beza heka, mtsonga beza puha. Ha? Audje. Sha kuhanda shi waziri. Oh, kuli mali. Muhula mali. Ehe. Kucha so, dua za kianso le pulu. Ye basimati niko hula ndio kaipulwa. Ikaula basimati sha sisi wasasi ule unikoro. Ah, sha wanu waziri surtout sisi watiti, wendji na ndo demba ndrovi, demba mbase, demba mhogo na iyo iheya. Moto tsoko para mbaliya, kilo mhogo 80. Ika wandzo uda hula he mtsuzi ya feraha. Enda hunu ula lwatwani wauza kilo ya ndrovi, welewa, rahisi. Ika wandzo uda hule warumwa mtsuzi ya feraha. Endo pvaka Mardini, ya mtsu wafanya publicité, sha nda pvanu, pvanu. Uda hule, yo huza kilo ya muhogo mengo, ani mbaliya wonge na gari mazungu, zungu la mo. Engi waziri ngono ka, si population ya Komori, haru sulu Moroni, ngaro shida ndo warikina ze pia. Na ngapvo mozindoni, ngapvo mozindoni. Ayi. Pvanu ngapvo tsunguwe. Ngapvo mndru huzo hali, ngapvo zo rahisi. Enda tsunguwe hule huzo rahisi. Ko mhogo ndo uwo. Ntsidara bwaka inu marque ndjema, inu djau, inu mhogo wa shamle, ya mhogo wa nduwo. Ha suala la mwiso, rudjwandza ridjuwe, ha suala la mwiso, rudjwandza ridjuwe zo mfikira wa maraya, mana emezi yinu, ani ya mwe bidhaa ya Maore ya rola ya hadja, rangu dapvo raha kapvadja bidhaa, hususwan darimwe nkuhu ne shereo, raha karidja fushiwa ka ngapvadjao meli balao bidhaa. Nge nyi sirikali ngamfikiri udje namna mdjoka ushinda mrattraper crise iyo raha idjadja. Pvanu nyinyi bwana ma nganyina problème. Nge mimi ndrongo za usu meli mhindi. Randzi mwatsi. Sha mdjo udjibu basi. Djaba kawa mwandzo nishao. Nge kaze bidhaa zidja nyi kamwamba. Sha ntsuba hata kapvadjadja, badi pvala helilo. Ze meli zo kazidodja nusiku, zodja tour à tour, tour à tour. Ha? Kudjaona ka emeli yahe mafura iko ndziani kahudja mrau hata sha idja. Ngono. Yawa iyo nge bari ni nge djao, ze bidhaa ngazidjao. Tsikena problème. Ha? Seulement, amandzo mwelewe. Ka période yinu, c'est normal, pvwake wana retard. Ani pvwake pénurie. Eshinu shahula shakauliwa ni wandru 10. Radja wandru 200. Yapvo lazima pvwake, ha? Iyo nde namna izo taratibu. Tsi lelilo. Wanyu kapvadja kamdjadjilwa ni wamanga. Sha ngapvo wamanga. Ehe. Ye ufikiri ka mkaudo, ale mkaudo pa wa ula basmati. Mkaudo pa kilo 2, kwa sababu wadja wamanga, apvo mpa kilo 5. Apvo ngedjo isa haraka. Shele sudu handani wamanga wadja harumwa entsi inu. Ewa, niyo crise, engodjo wani wadja. Kaze meli ngazina problème uzungulia harumwa zentsi. Ele namna. Pvanu piya ngizo lié na affaire wade unizana kazi do hamwa mwa. Kena ukiri pvakera na harumwa ze passeport, pvatsikera na harumwa ze meli. Ngono. Pvanu wade unu dapvanya ndrongo zindji, wandru kwale kureta masika basi wandru kwatriyao. Ha? Donc, pvanu ze conjoncture mondiale i affecté wanu wade wa. Apvo sisi apvasa inu yandzo ridji adapté. Mana ngapvo wandru ko ulinda hata mezi mili nge wawagiza. Sha pvasa ye wakati uwo mwindji. Apvo nge lazimu wafanye taratibu washinde wa anticiper. Hunu makomori karidjazoweya anticiper ndrongoo. Wandru washinda anticiper hunu nda sirikali. Waka mwono ze vaccin zidja, ze ndrongoo zidja, rikadimia ze problème ziro za howali, apvo ntsi zilo apvo zo ntsi nkuu. Nyinga mtsoma baka mabawa, wakati oxygène ita, wakabika pvo tabu. Leo kamshukuru mbayo bwana. Iyo tsi, izo ntsiku zilo zenda hule raha nasi. Sisi kwa bwana le bawa kalidjadja u, ngono, ilo na retard. Djao oxygène, ila mndru kota djao. Zinu kashine zinu kazitsi. Hunu ngazizo shindo ni ndzima ra kuba. Onziani huo pia. Donc, apvo narelewa uka sisi sirikali shindri ra anticiper harumwa iyo. E mana ratsu anticiper harumwa mabawa ne zereo, sirikali tsi ndo wagizo. Sisi hazi yahatru ndo uréguler. Finance no économie washinde wa barnamaji. Bon, izo nde zifanyishao. Sha mtsike na problème, ntsi ngenda. Ayo, waziri bane, ahusu, dakala musu, kamala musu ahusu mashuhuli. Daya. Le mashuhuli yani aliya pvahanu, kangartsongona makati, hifadhwi ngondjo midjini, au renge mabwana harusi, mabibi harusi. Pvala hifadhwi wafanya hazi yangu ya shukuru yao. Pvale mana warenge mabwana harusi. Mndru atsongeza. Amdjonika mfano. Sa inu pvanu. Shiya. Nago djwelewa pvasa inu mana wandru warengwa. Inu engagement, demande. Ewa. Voilà. Ehe. Hunu Milembeni. Ye mndru woyi hadjangadja, ishiya, mtsotra isimu, 50 personnes. Hadjangadja hasinye. Ye kartasi inu ipvo hao polisi, ipvo hao gendarmerie, itolwa ni mairie. Ha? Halafu, hamba wandru 50. Sisi karidjamwambia ndo, na wandru 50 décret. Idara iko wandru 200, ya mrutso mndru atsidja. Tsonambi, tsa inu pvanu, woyi, tsa inu pvanu. Woyi ngudjo stehi, batso yandzi ya pvanu, mtsongo isongo wone. Inde mairie ya préfecture ya Itsandra ha Mamvu, commune ya Isahari, wa mdjini hatru Milembeni. Yapvo. Ngasina shuhuli yahe mwana hatru. Ha? Bakari, ngwaona mdhahirisho wa hunu ye, hunu udjo kofanyishiha. Halafu, handzi ya 50 personnes tse pvanu. Henga mwandzo woyi. Ya dépasse ze ndrongoo, rimrantsi. Efana mndru abala gari, bala pvondesa mndru, ya rantsi wandeza. Nomba kakuna udjo pvondesa mndru, kazirendo. Haudji. Bahinde zinu. Donc, apvo, mtsishangaye kapvarengwa mndru. Heni mndru yadjangadja, no udjo stehi, hatsu stehi lazima. Wanu wastehiyo, udjuzi pvwaka shuhuli, nikani mfano, ha Ntsambu. Watsu stehi wende warengwa. Sha, semaine yadunga, wakafanya stehi, kapvadjadjiri ndrongoo. Yo nde namna. Sha izo ritsaha pvasa inu, wandru wastehi, sha na watsantse. Ha? Kapvatsi problème upande. Kwelewa? Apvo, shukuri apvo mwahadja, na mwende mwandenisha, na mfanye zo namwambia, na mwende mwatsunde mwone, mdjona ze carte, ne ze pasi, djaya apvo. Ha? Voilà, merci. Ok, marahaba mendji.